Ndibuyile kwakhona kwangale mini inye. Zidwesha nezidweshakazi, hlala nami ndihlale nawe, ungashenxi ungandishina. Ngomnye umzuzu ndingayintoni na ngaphandle kwakho, molweni bhotani, tumelang thobela, sanibonani, absheng lotshani. Zidwesha nezidweshakazi zikaNonkwenkwezi, welcome back for yet another video where I am sharing a little bit of my wisdom. Guys, this one is for free. This is based on, I think it was just inspired by a consultation I had earlier this afternoon, where someone was, asking a question, and I thought, you know what, this question, sorry, I'm a bit fluish. Sorry. Yeah. Sure. Been sentlombeni, guys, eGqeberha in PE. From Thursday, came back yesterday around 11 in the evening. So you sweat, you cool off, you sweat, you cool off. So we are turned by fever in Tlombeni. So, but anyway, I was saying, I thought, okay, this question comes up almost all the times, a lot of people that feel that they have a calling, this is something they struggle with. The question is, how do I convince my family that ngiyatwasa and I need them to help me? Or can I twasa alone? Can I actually take myself to eGqirheni ndiyotwasiswa without my family, especially if I can afford? That was the question. Now I thought, okay, you know what, let me bring it to you because it comes up all the times, so that a lot of you that have this question as well may benefit, from my piece of wisdom. Guys, ukutwasa cannot be a journey. Of course, the calling is for you and you alone, but you will need assistance. You cannot do it on your own. Maybe with other cultures, with other tribes. I know kunabogobela, we understand, who will take on itwasa, amtwasise isinguni, even with the absence of their family. When it comes to isiXhosa, I'll talking as Xhosa because ndingumXhosa, you understand, and mna ndithwasisa isiXhosa. So for what I know esiXhoseni, there are things you cannot do. Kunezigaba zentwaso esingenawungena kuzo singakhange sigqithe kwindawo ezithile zesiko lakokwenu. And ke ngoku awukwazi ukuzinika isiko lakokwenu ngokwakho. Umzekelo, umntwana ukhutshwa endlini. Uyeva, balekile impela kwi-English ngoku because wow, andizukwazi uyicacisa ngesingesi mtaka tata, yinto yamaqaba lesithetha ngayo. Umuntu onenkenqe kaloku buyela umva uba nginoqaba imbolo, liqaba ke ngoku. Uyayiva ke ngoku? Ithi le nto, umuntu othwasayo awusoze unyangeke ngokupheleleyo ncakasane ungakhange ulifumane isiko lasekhaya as i-foundation yentwaso yakho. Isiko lasekhaya lisisisekelo salo mshologu wakokwenu. Ukuze uphile lo mshologu wakokwenu kufuneka uqala uphiliswe ngesiko lasekhaya. Umntwana uphuma endlini kuqala xa engumuntu ogulayo. Uphuma endlini, abanye sizawuthi imbeleko, abanye sizawuthi kukuqatywa. Elo siko lenziwayo kokwenu, you understand, lokhu kwazisa kubantu abadala bakokwenu, because that is, ideally what it is, uyaziswa kubantu bakokwenu xa usenzelwa imbeleko okanye xa uqatywayo okanye xa ukhutshwa endlini, choose what you want to call it. Ukhutshwa endlini, then ke ngoku kuphinde kubekho into ethi
awukwazi ukutya ibhokhwe yemvuma kufa, awuyityi incamazana yemvuma kufa ungenayo intambo enkulu yakokwenu. Intambo enkulu yakokwenu ayenziwa ligqirha, yenziwa likhaya lakho. Naw xa uzawuya egqirheni uyozifaka ngokwakho egqirheni usithi hayi xa ikhaya lam lingavumi mna ukundixhasa mna ndizazenzela, uzazenzela njani mntase? Because kaloku igqirha lakho, njengoba mna ndingumkhonjwa, igqirha lam alizuba nalo isiko lakwamkhonjwa ngaphandle uba lingumkhonjwa lona kuqala. And ke ngoku siphinde sibuyele nje masingene kwawesigqirha ke ngokwamasiko, izizathu zobugqirha bakho. Kukho elalixa lento yoba kufuneka ulele enkundleni yakokwenu, uyandiva? Not enkundleni yakwakho, enkundleni yakokwenu. Unganemali yonke sithandwa sam, uyayiva ke ngoku? Ube nesona sithabathaba somzi ozakhele wona, kodwa iyona nkundla yakokwenu yile kayihlo naye iye kayisemkhulu, yile uzawulala kuyo. Wena xa uzawusebenzisa yakwakho inkundla kwawufuneka uqale ekuqaleni, uyayiva ke ngoku? Umisele ixhandi, wenze yonke into eyenzayo ezawubangela into yoba sithi bakhona abantu abakhoyo phakathi kweli khaya, khona umthonyama, khona abantu kulo mthonyama wakho. Ithi loo nto leyo xana ke ngoku kufuneka wenzelwe ezamfukamo umzekelo, uzazenzelwa njani ligqirha ifemeli ingekho, usapho lwakho lungekho? Thina esiXhoseni sinyanga ngesilawu sekhaya. Akwanelanga into yoba igqirha lakho lazi nje into yoba isilawu sakokwenu ngungcana okanye ngundlela zimhlophe nozitholana yimpendulo yintoni, uyayiva? Izilawu ngezilawu wethu, uyeva? Angasazi, angafana sazi, kodwa isilawu sawuphilisa wena funeka sibethwe, siqale sabethwa sisandla esiphilisayo sakokwenu. Butata kasekho, uyeva? Lo mntu yintlambi kokwenu uyayibetha ibhekile phezu kwentloko yakho ngexhayi lakokwenu. Khaya nekhaya linexhayi. Ibhokhwe yakho yemvuma kufa mhla wawusela uncamazana funeka ikhale ngomkhonto wakokwenu, ibethelwe isilawu yintlambi yakokwenu ngexhayi lakokwenu, enkundleni yakokwenu, emthonyameni wakokwenu. Xa siyokuxoxela phezu komkhulu emzini omkhulu emkhathwini funeka sihambe nomkhonjwa wakokwenu okanye utolo wakokwenu, yini nabethuna okanye urhadebe wakokwenu. Amagqirha ngamanintsi abe namatshoba amanintsi adwele phezu komkhatho, engekho utolo ungumamtolo wena xa kuxoxelwa wena, yindlalo leyo. Ngoba kaloku usetyenzwa phezu kwamatyala kwawena. Lo mntu adreswayo phaa kulaa mzi umkhulu ngudadobawo wamatolo. Niza nisisizwe samatolo xa nisiya komkhulu, hayi isizwe samathile namathile namathile azothethela utolo yedwa. Ayikwazeki. Kuyiloo nto ungazukwazi ukuzinyanga wedwa ngaphandle kosapho lwakho. Ndiphinde ndithi mna iingqinamba esigqitha kuzo, uyayiva? Of course ayilulanga into yoba abantu bayamkela into abangayiqhelanga. Nguwe umntu othongayo, hayi bona. Nguwe lo mntu uboniswayo, nguwe lo mntu unika isazela, nguwe lo mntu unomvandedwa, nguwe lo mntu unenkenkqe, hayi bona. Yaye zithembe into yokuba inikwe umntu, bahleli phantsi bahluza. Kwahlalwa phantsi kwahlelwa ngempilo yam, kwagqitywa ngempilo yam, kwahlelwa ngobomi bam. Uyayiva ke ngoku? It was not a haphazard decision, you understand? Bethunana, ndifuna ukuthini na kuwe? Amanyange akukhethe ngamabomi, ayayazi into obuzawukwazi ukuwufeza lo mthwalo. Igqirha kufuneka libe namaqhinga obomi.
hayi umuntu ozawuba ethe alile yumna abandiva abantu basekhaya. Iinyembezi sisisula, iinyembezi uhlale phantsi ucinga iqhinga, ucinga icebo. Igqirha ngumaqhingashe mani, kufuneka uthi zaporopopa uthi zibane xa uligqirha. Unganomhlologu ligqirha, apho uyakhona uye bugqirheni mos. Vula amehlo uthi poropopa uthi zibane, cinga, misa ingqondo into yoba kanene ndizawuthini, ndizawuba ngena kanjani. And give people time, masingabaqweqwedisi abantu bethu. Mna ubunoyazi into yoba abantu balapha ekhaya, kaloku apha ekhaya ngumzi weBhayibhile bethu nathi. Singama-Afrika thina mnyama, Presbyterian Church of Africa. Ucinga uba kwakulula wena? Zange kube lula. Ndinokuxelela iqhinga mna lowuba bayibone into yoba ndiyazigulela, mna ndiyazigulela. Uyayiva? Ndiyinkonjane emnyama, kugula mna ke ngoku, kodwa ndigula ndedwa bayiva mani. Uyayiva? Kwafuneka ndize neqhinga, andizukuxelela qha elam iqhinga uba lithini, wena bona bawenza kanjani. Bafunda abantu bakokwenu, icinga icebo zithobe ke futhi. Uyabona umntu onenkenkqe ongakwaziyo uzithoba beyitapeti kokwabo uzawuba nengxaki sisi, ngoba udinga abantu ecaleni kwakho endleleni yakho ude uyofika ejobeni. Unganemali yonke ndisatshona ngoku, kodwa ubana ngaba awunabo abantu bakokwenu ecaleni kwakho, izawuba khona ingxaki, ngoba uthwaseli wena wedwa, uthwasela isizwe sakokwenu ncakasane. Uyayiva? Zithobe sisi. Xa ndikuhlebelayo mnyazi ndenza ntoni? Ndaraka ndalela ijigeze lifresh. I want uba ndandinga-ekthi na. It's up to you to decide. Andizikuxelela bona uba mawuthini camakho.